Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif Sayyidina al-Imam Yahya bin Syaraf an-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumih wa bi asrarih fid din wad dunya wal akhirah amin. Babu ma yaqulu idza qalaqa fi firashihi falam yanam. Bermula ini yaitu satu bab sesuatu yang mengata seseorang idza qalaqa apabila gelisah fi firashihi pada hamparannya. Ya gelisah bolak-balik. Falam yanam makanya kada kau guring. Berarti ada juga bacaannya ya. Jadi Islam ini lengkap. Kita berubah karena ada sesuatu hal gelisah, tinggalkan orang kawin, yalah, gelisah. Megerakan hari libur nih kemana? Nah, yalah, gelisah. Rawaina fi kitab Ibni Sunni, kami meriwayatkan dalam kitab Ibni Sunni an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala, daripada Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, syakautu ila Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Syakautu, aku mengadukan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, arakan asabani, ku aduakan lawan Nabi arakan, kada kawa guring. Arakan itu arit itu asal arti begedang. Nah jadi artinya bahasa anunya tuh bahasa kampungnya kada kawa guring. Asabani, yang menimpa itu arak akan aku. Arak itu kada kau guring. Itu bahasa kampung. Kalau bahasa Indonesianya begedang lah. Bahasa Indonesianya apa? Faqala, maka berkata Nabi, ujar baginda, qul, baca aja Nabi belaikam anu kada kau guring, baca nenena, Allahumma, ya Allah, gharatin nujum, telah tenggelam bintang-bintang. Arti banyak bintang sudah hilang cahayanya. Wahadaatil uyun, dan telah tenang mata-mata. Mata banyak sudah tenang nang tapajaman seorang guringan. Wa anta hayyun qayyum, pian haja nang maha hidup, qayyum maha berdiri sendiri. La ta'khudhuka, kada menimpa akan pian sinatun mengantuk, wala naumun, dan kada jua guring. Tuhan kada ditimpa oleh mengantuk apalagi guring. Ya hayyu ya qayyum, hai Zat yang maha hidup, ya Qayyum yang maha berdiri sendiri, ahdi, tenangkanlah laili, akan malamku ini, dengan kawa guring. Tenangkan sakit uluni kawa guring Tuhan nai. Wa anim aini, dan anim, tidurkan wahai Tuhan aini, mataku. Faqultuha, maka ku kata itu bacaan, fadhhaballahu azza wa jalla, maka menghilangkan Allah anni, daripada aku, ma kuntu ajidu, sesuatu yang aku dapati daripada arak tadi. Nang ada kau guring tadi, dan itu banyak orang nang ditimpa arak itu nang ada kau guring. Ada orang jemaah kita datang, kita ada
beberapa minggu bahkan beberapa bulan kada kau guring malam nih raum kesian sih kada guring dupang sih an maras amon kaya ikam buntungai bila tarabah ditilam mengaruh syukur benar nih syukur benar tu nikmat nih jangankan ditilam nang empok paribasanya di paraslin aja kan aja berapa ada guringan paraslin di luar nih nyaman benar santri ini kada mikirakan apa-apa amon kuitan nah tarabah nah aja mikirakan hutang mikirakan nama ongkos sih kayak apa ini banyak nang dipikirkan mikirakan ini, mikirakan itu. Kita nih ada di pikiran apa-apa nyaman, syukurin itu, syukuri. Ibarat ada yang dipikirkan juga itu seorang narai beberapa ulah bisa sakit diri. Kayak santri apa yang dipikirkan semuaan ditanggung Allah Ta'ala sudah. Talibul ilmi takaffalallah birizqih. Penuntut ilmu itu Allah jamin rezekinya. Sudah Allah berjanji itu. Jangan mikirkan macam-macam. Fokus menuntut ilmu aja. Menuntut ilmu Allah jamin rezeki. Allah menjaminnya. Lewat manakah Allah memberi? Lewat kuitankah, lewat siapakah? Itu sudah jaminan Allah. Punya selikam bujur-bujur aja menuntut ilmu. Bujur-bujur menuntut ilmu. Masalah dapat atau kada itu lain tugas kita. Tugas kita hamba menuntut ilmu. Itu aja tugas kita hamba menuntut ilmu. وروينا عن محمد بن يحيى بن حبان بفتح الحاء وبالباء الموحدة حبان بجان أن خالد بن الوليد رضي الله عنه أصابه أرق bahwa Khalid bin Walid radhiyallahu anhu وأرضاه asabahu menimpakan sidin arak kada kau guring tadi arak malam ini ku tak bisa tidur ada kala lagu nita arak bahasa Arab tak bisa tidur pasca kadzalik maka dia mengadu zalika akan itu kada kawa guring ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Nabi aduakannya kalawan baginda Nabi. Fa'amarahu maka memerintah Nabi akan Khalid bin Walid ayyata'awadha bahwa dia minta perlindungan inda manamihi ketika tidurnya bi kalimatillahi dengan kalimat Allah at-tammati yang sempurna berlindung an ghadabih dari kemurkaannya wa min syarri ibadih dan dari kejahatan hamba-hambanya wa min hamazatis syayatin dan dari waswis syaitan wa ayyahdurun dan dari hadir mereka syaitan berlindung juga dari waswis syaitan dari kehadiran syaitan. Hadza haditsun mursalun ini hadisnya mursal. Mursal itu sahabat yang dibuang ada dari tabi'in langsung meluncat ke Rasulullah. Muhammad bin Yahya itu tabi'iyun, seorang tabi'in. Nah, dari tabi'in, jadi Muhammad bin Yahya seorang tabi'in. Qala ahlul lughah al-araq was sahar. Arak itu ya sahar, begadang tadi, kada kau guring tadi, itu arak. Wa rawaina fi kitab Tirmidzi bi
Wisnadin dhaifin. Kami riwayatkan dalam kitab Tirmidzi dengan sanad yang dhaif. Wa dha'afahu Tirmidzi, mendhaifkan akan sanad itu oleh Imam Tirmidzi. Jadi dhaif sahih, hasan dhaif itu ma'itibar sanad. Bila sanad itu ya orang-orangnya itu itu orangnya kuat hafalannya, thiqah dipercaya, maka hadisnya bisa sahih, bisa hasan. Tapi bila nang sanad atau orang-orang perawi hadis itu orangnya ada hafalan atau kada dipercaya, itu bisa dhaif. Wa dha'afahu Tirmidzi, mendhaifkan akan sanad itu Imam Tirmidzi. An Buraidah radhiyallahu anhu qal, dari Buraidah beliau berkata, syaka Khalidun ibnul Walid, mengadu Khalid bin Walid ila Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Nabi. Faqala, maka berkata Khalid bin Walid, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ma anamu al-laila, ma anamu, tidaklah aku guring, al-laila, malam tadi, minal arak, daripada arak, begadang. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, idza awaita ila firashik, apabila engkau bertempat ke hamparan engkau, aqul, baca ini bila kada kau guring, Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma adhallat, ya Allah, rabbas samawati sab'i, pemilik langit nang 7, wa ma adhallat, dan sesuatu yang dia naungi, wa rabbal aradhin, dan Tuhan bumi, wa ma aqallat, dan sesuatu yang dia kandung, wa rabbas syayatin, hai Tuhannya syaitan-syaitan, wa ma adhallat, dan Tuhannya sesuatu yang menyesatkan oleh syaitan. Samuan Allah Ta'ala juga Tuhannya beritahan. Kun li jaran, jadilah engkau bagiku jaran, menolong, min syarri khalqika kullihim, dari kejahatan makhluk pian seluruhnya mereka, jami'an, beritahan. Ayyafruta alayya ahadun minhum, bahwa melampau batas atasku seseorang daripada mereka, wa ayyabghiya alayya, dan bahwa zalim itu si ahad alayya, atasku. Azza jaruka, mulia, dekat, mulia, azza, mulia, jaruka, orang yang dekat dengan engkau. Jaru asal jiran tetangga, artinya orang yang dekat. Azza jaruk, mulia, orang yang dekat dengan engkau, wahai Allah. Wa jalla thanauka, besar puji-pujian bagi engkau. Wala ilaha ghairuk, tidak ada Tuhan selain engkau. Wala ilaha illa anta, tidak ada Tuhan kecuali engkau, ya Allah. Bab ma yaqulu idza kana yafza'u fi manamih, bab sesuatu yang dia kata apabila dia yafza'u, terkejut, fi manamih, pada tidurnya. Ada kalau kita kadang-kadang guring, takajut kita lalu tabangunan. Warawaina fi sunani Abi Dawud wa Tirmidzi wa Ibnu Sunni wa ghairiha. Kami riwayatkan dalam kitab Sunan Abi Dawud, Tirmidzi, Ibnu Sunni wa ghairiha, an Amr bin Syuaib an abihi an jaddih, daripada Amr bin Syuaib, daripada abahnya, daripada kakeknya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah kana yu'allimuhum minal faz'i, adalah Rasulullah melajari mereka minal faz'i, daripada keterkejutan. Nabi melajari bila kita takajut-kajut, bangun, takajut-kajut, Nabi melajari kalimatin, beberapa kalimat. Kalimatnya apa? Bacaannya apa? A'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabihi wa syarri ibadihi wa min hamazati syayatin wa ayyahdurun. Sudah bacaannya di atas sedikit. Qala, berkata rawi,
wa kana Abdullah ibnu Amrin yu'allimuhunna, adalah Abdullah bin Amr melajari itu kalimat-kalimat man aqala min banih, orang nang baakal daripada putra-putra sidin. Wa man lam yaqil, dan orang nang kada baakal pa enggak ya Pak bacaan neta nang belum baakal lagi kada hafal. Kata bahu menulis Abdullah bin Amr akan itu bacaan, fa'allaqa, maka menggantung Abdullah bin Amr hu akan itu bacaan alaihi atas si nang kada bakal, masih bayi, masih belum jadi di sini kada salah nang paajimatan para jahan to. Buktinya sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Amr, beliau anak nang takajut-kajut nang rancak takijat itu dah. Jadi bila nang bakal kau hafal disuruh sidin menghafal bacaan nang ini, a'udzu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa min syarri ibadihi wa min hamazati syayatin wa ayyahdurun. Bagus sunat duanya tuh. Nya kakanakan tuh kajut karena diganggu oleh Ummi Sibyan. Ummi Sibyan ngaranna tuh pang nang mengganggu kakanakan lu takijat cinta. Kalau kakanakan aman kita nang Tuhan-Tuhane macam-macam mahan tuhnya mengganggu kita. Aku berlindung dengan kalimat Allah yang sempurna dari kemarahannya, dari kejahatan hambanya, dari waswi syaitan, dan dari kehadiran syaitan. Jadi bila nang kau mahapal, hafali bacaan nang ini. Bagi nang kada kau mahapal kayak kakanakan misalnya. Kakanakan nang tancak takijitan, takajut tabangunan itu. Nah bagus ini ditulis, digantungakan, digulu kakanakan itu ulah para jahan, paajimatan. Qala Tirmidzi haditsun hasan. Wa fi riwayat Ibnu Sunni jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Datang seseorang kepada Nabi, fasyaka, maka dia mengadukan annahu yafza'u fi manamihi, bahwa dia terkejut pada tidurnya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, idza awaita ila firashika, apabila engkau bertempat kepada hamparan engkau, faqul, maka baca, a'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabihi wa min syarri ibadihi wa min hamazati syayatin wa ayyahdurun. Faqalaha, maka mengata itu laki-laki akan bacaan itu, fadhahaba anhu, maka hilanglah keterkejutan inhu, fadhahaba, maka hilanglah itu faza' anhu daripada si laki-laki tadi. Ampihnya nang takajut bangun itu. Babu ma yaqulu idza ra'a fi manamihi ma yuhibbu wa yakrahu. Bab sesuatu yang dia mengata apabila melihat pada tidurnya, ma yuhibbu, sesuatu yang dia sukai, au yakrahu, atau yang dia benci. Bila kita bermimpi nang kita senang atau nang kita kada katuju, ada juga bacaannya. Nang segera kita ingat lawan Allah tuh. Nabi ini selalu mengajarkan kita agar dekat dengan Allah, ingat dengan Allah, kenal dengan Allah. Lalu kita menjadi hamba Allah, kekasih Allah, orang yang dicintai Allah. Rawaina fi sahih al-Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kami riwayatkan dalam kitab Sahih Bukhari dari Abi Sa'id Khudri radhiyallahu anhu, annahu, bahwasanya Abi Sa'id Khudri sami'an Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, dia mendengar Nabi bersabda, idza ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha, apabila melihat seseorang kalian akan mimpi yang dia senangi, akan mimpi itu, fa innama hiya minallahi ta'ala, maka bahwasanya itu mimpi minallah, dari Allah. Kalau melihat mimpi bertemu Rasulullah, bertemu wali-wali Allah, bertemu guru sekumpul misalnya yang kita senangi, itu dari Allah, itu anugerah Allah.
falyahmadillah ta'ala 'alaiha, maka hendaklah dia memuji akan Allah 'alaiha, atas itu mimpi. Wal yuhaddits biha, hendaklah dia menghabarkan dengan mimpi itu. Aku malam tadi mimpi berdapat guru sekumpul. Aku malam tadi mimpi berdapat Syekh Abdul Qadir Jilani. Bagus. Tapi kemana menceritakan sesambungannya? Wa fi riwayatin, pada riwayat lain, fala yuhaddits, maka janganlah dia menghabarkan biha dengan itu mimpi, illa man yuhibbu, kecuali orang yang dia sukai, dia cintai, dia senangi. Nah, jadi berkisahnya kepada orang yang kita senangi. Jangan berkisah lawan orang yang kata tujuh lawan kita, dihapaknya kita, dihulutnya kita. Orang itu sudah muar lawan kita, berkisah-kisah kita. Aku menjadi mimpi berdapat guru sekompol. Dihulutnya nara. Paribasanya kita di belakang kita nya. Di kantutinya kita nek, di belakang, di hulu-hulutnya, di hina-hinanya, pan itu rambutnya warak, mustara, kisah-kisah, nenek-nenek beda kisah berdapat busuk mulai nenehan, tawakannya di hulu-hulutnya. Wa idza ra'a ghaira dzalik, apabila dia melihat selain yang demikian itu, mimma yakrahu, dari sesuatu yang dia benci, fa inna ma hiya minasyaitan, maka hanya saja itu mimpi dari syaitan. Fal yasta'id, hendaklah dia minta perlindungan, min syarriha, dari kejahatan itu mimpi, wala yadhkurha li ahadin, jangan dia sebut mimpi itu bagi seseorang. Fa innaha, maka bahwasanya mimpi itu la tadurruh, kada akan memudaratkan dia. Jadi asal kan bila bermimpi nang kada nyaman di hati itu, langsung minta perlindungan lawan Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Minta perlindungan lawan Tuhan, dan jangan dikisahkan. Jangan berkisah-kisah. Aku malam tadi mimpi rumahku kebakaran. Jangan dikisahkan itu. Aku malam tadi mimpi abahku mati. Jangan berkisah-kisah itu. Punya bila kita mimpi nak ada nyaman, langsung kita minta perlindungan lawan Tuhan, dan jangan berkisah ke orang. Tapi ada lagi tambahannya. Nah, di hadis selanjutnya, beludah ke sebelah kiri, tapi beludah nang kada beliur. Warawayna fi sahihail Bukhari wa Muslimin, kami riwayatkan dalam dua sahih Bukhari Muslim, an Abi Qatadah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, ar-ru'yas salihatu, wa fi riwayatin ar-ru'yal hasanatu minallah, mimpi yang baik itu datang dari Allah. Wal hulmu minasyaitan, mimpi nang kada baik, minasyaitan, dari syaitan. Kalau ru'ya itu mimpi nang baik dari Allah, ru'ya bahasa anunya. Kalau hulum itu bahasa anu itu mimpi juga, cuma dari syaitan. Bahasa kitanya bunga tidur, ada takwilnya, ada apa-apanya, itu hulum. Wal hulmu, dan mimpi yang disebut hulum itu minasyaitan, daripada syaitan, mimpi nang kada baik. Paman ra'a syai'an yakrahuhu, barang siapa melihat sesuatu nang nya kada senang, bal yamfuth, hendaklah dia beludah, maniop, yamfuth maniop an yasari, dari sebelah kirinya, salasan 3 kali. Yamfuth itu maniop nang kada beliur. Jangan beliur, kasihan kawan nang dihiga. Wal yata'awwadz minasyaitan, hendaklah dia minta perlindungan kepada Allah dari syaitan. Fa innaha la tadurruh, maka bahwasanya itu mimpi kada akan memudaratkan akan dia. Fi riwayah fal yabsuq badala fal yamfuth. Wa zahir annal murad an-nabthu, wa zahiru, bermula yang zahir
annal murada bahwa nang dikehendaki an-nafsu nafas itu apa? Nafkhun latifun, tiupan nang lembut, lariqa ma'ah nang tidak ada liur beserta tiupan itu. Tiupannya itu mau itu menggerak orang nang guring. Tajuk-ajut kawan. Itu lain napas itu. Warawina fi sahih Muslimin an Jabirin radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qol. Tapi bila janak banget guring biar mau bangun kedeta. Tetap kada mau bangun bila nyang janak guring. Itu manakah tuh alamnya tuh sudah masuk alam subala sudah. Warawaina fi sahih Muslimin an Jabirin radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza ra'a ahadukum ru'ya apabila melihat seseorang kalian akan mimpi yakrahu nang inya kada senang akan mimpi itu fal yabsuq an yasari hendaklah dia beludah ke jihad kirinya. Jihad beludah itu wujudnya kayak tadi ludah, beludah itu maksudnya maniop. Tapi bahasa kalau bahasa kan memang beludah, tapi beludah nang kada beliur gitu. Kemudian udah baniam aja. Jangan menang beliur lain ulang itu. Apalagi liurnya karena kawan bakal yang tah malam itu juga kan. Ada bedah ada bangun itu tumburan itu. Wal yasta'idz billah minasyaitan, hendaklah dia minta perlindungan dengan Allah daripada syaitan salasan 3 kali. Wal yatahawwal an janbih, hendaklah dia berpaling dari lambungnya alladzi kana alaih, yang adalah di atas itu lambung. Jadi berbalik arah dahulu. Sementara kalau kita misalnya punya posisi guring kita berbalik arah. Bila kita tahajud, tak mimpi melihat nang kada nyaman. Nah, jadi beludah ke sebelah kiri sambil betul auzubillahi minasyaitonirrajim 3 kali, anyar berbalik arah dari nang posisi kita ketika tahajud tadi. Warawat Tirmidzi min riwayat Abi Hurairah marfu'a. Meriwayatkan Imam Tirmidzi dari riwayat Abi Hurairah marfu'a, hadisnya marfu' diangkat sampai ke Rasulullah marfu'. Idza ra'a ahadukum ru'ya yakrahuha, apabila melihat seseorang kalian akan mimpi yang dia benci akan mimpi itu, fala yuhaddits biha ahada, jangan dia habarkan dengan mimpi itu seseorang. Wal yaqum, hendaklah dia bangun, fal yusalli, hendaklah dia sembahyang. Itu baik lagi, bila nangka itu baik lagi. Bangun, sembahyang, ada napa-napa mimpi itu. Warawainahu fi kitab Ibnu Sunni wa qala fi, berkata Rasulullah pada riwayat itu, ujar Nabi, dzara ahadukum ru'ya yakrahuha, apabila melihat seseorang kalian akan mimpi nang nia kada senang, bal yatbul, hendaklah dia beludah nang kada beliur, salatsa marratin 3 kali, tsummal yaqul, hendaklah dia membaca nenek, Allahumma inni a'udzubika min amali syaitan wa sayyiatil ahlam. Ya Allah, aku berlindung dengan Engkau daripada perbuatan syaitan, wa sayyiatil ahlam, dan jahatnya mimpi. Nah, ngisi itu aja bacaannya. Bainnaha, maka bahasanya itu mimpi la takunu syai'a, tidak adalah mimpi itu sesuatu yang akan terjadi, artinya. La takunu, tidak adalah itu mimpi syai'an, sesuatu. Maksudnya sesuatu yang akan terjadi, kada cagaran, artinya kada cagaran. Bab ma yaqulu idza qussat alaihi ru'ya. Bab sesuatu yang mengata seseorang idza qussat, apabila dikisahkan, idza qussat, apabila dikisahkan alaihi atas dia ru'ya, akan mimpi. Ada orang datang
guru ulun tak mimpi malam tadi ini. Nah kayak apa kita? Nah, ini Rasulullah mengajarkan sekira menyenangi hati orang, lawan sambil didoakan. Rawaina fi kitab Ibnu Sunni anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, bahwa Nabi mengata liman bagi orang, qala yang mengata lahu bagi sidin, raaitu ru'ya aku melihat akan mimpi. Urang Rasulullah bermimpi ini. Qala Nabi khairan ra'aita, kebaikan yang telah ikam lihat. Wa khairan yakun, kebaikan yakunu adalah dia. Wa khairan yakun, kebaikan adalah itu. Wa khairan yakun, dan kebaikan adalah itu mimpi nang dilihat tadi. Itu artinya. Wa khairan yakun, kebaikan adalah itu mimpi. Itu doa itu. Insyaallah khairan yakun itu doa. Rasulullah ulun tak mimpi malam tadi ada babijan itu khairan ra'aita, baik naik kam lihat jadi bagus saja Nabi naik kam lihat. Dan insyaallah kainannya baik, akibatnya baik itu. Khairan yakun tuh kan fi'il mudhari tuh. Yakunu fi'il mudhari artinya khairan yakun, kebaikan selagi adalah dia. Berarti kan cagaran akan datangnya baik aja. Itu doa. Nah itu Nabi mengajarkan lawan kita, bila kita dikisahkan orang mimpi, doakannya mudah bagus segeninya. Jangan ditakutane. Aku tuh mimpi ini malam tadi. Tahu lah kamu enak cagaran mati. Nah itu jadi sian orang takajut-kajutnya. Wa fi riwayatin khairan talqahu, kebaikan yang akan engkau jumpai. Wa syarran tawaqqahu, kejahatan yang engkau terjaga, terpelihara akan itu kejahatan. Wa syarran tawaqqahu, dan kejahatan yang engkau terjaga atau terpelihara akan kejahatan itu. Khairan lana, kebaikan aja tuh bagi kita orang-orang beriman. Wa syarran ala adaina, kejahatan atas musuh-musuh kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Babul hath ala du'a wal istighfar fi nisfi tsani min kulli lailah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Thumma inna lil auladi, kemudian bahwasanya bagi anak-anak, alal walidi, atas kuitan, hukukan, beberapa hak. Wa dzalika fil qiyami bi kifayatihim, yang demikian itu pada melaksanakan bikifayatihim, dengan kecukupan mereka, madamu muhtajina ila dzalik, selama mereka berhajat kepada itu kifayah. Ini hak-hak anak lawan kuitan. Di antaranya mencukupi anak selama anak itu memerlukan. Jadi kita kan sudah membahas masalah kewajiban anak lawan kuitan. Nah sekarang ulang kewajiban kuitan lawan anak, mencukupi anak. Satu. Wa fi ta'dibihim, dan pada mendidik mereka. Itu kewajiban kuitan ya, mendidik anak. Wa husni tarbiyatihim, bagus memelihara mereka. Wa hidayatihim ilal akhlaqil mahmudah, memberi petunjuk mereka anak kepada akhlak terpuji. Wasifatil hasanati, sifat nang elok. Wal khisalil jamilati, perkara-perkara yang bungas, yang indah.
wa hifdzihim, memelihara mereka, wasiyanatihim, menjaga mereka, min addadi dzalik, daripada lalawanan itu, daripada sifat nang jelek, perkara nang buruk. Itu kewajiban kuitan menjaga anak jangan sampai terjerumus ke perkara nang kada baik, akhlak nang buruk, sifat nang tercela. Itu wa tahsini asmaihim, membaguskan nama mereka. Jangan pembarang beulah ngaran sakeun anak. Samaituka bima samaqallah ayam, mah itu ungarani ikam kalalawar misalnya. Saya kira mata tahan begedang semalaman misalnya, kan ada baik. Bahari ngaran pembarang orang, ada ngaran kuburan, kuburan ada. Kuburan bin siapa itu waktu nang betahlil itu ada. Sumailaruh kuburan jihan. Kuburan. Ada juga ngaran syaitan, ada juga. Ayo di TV gempar orang ngaran syaitan. Ngaran syaitan. Wa ayakhtara lahumul ummahatil mubarakati minal manabitil hasanatis salihah. Wa ayakhtara, bahwa dia memilih, lahum bagi anak-anak, lahum bagi mereka, al ummahat, ibu-ibu, al mubarakat, yang diberkahi, minal manabitil hasanatis salihah, daripada tempat tumbuh yang bagus dan yang salihah. Itu. Ibarat anak menambahi mama bagi anak seorang, atau bini mamanya meninggal misalnya, menjadikan mamanya cari nang bujur-bujur nang bisa mendidik anak seorang. Jangan mencari bebinian nang kada menjaga kehormatannya. Karena awal madrasah itu madrasah nang di dalam rumah. Madrasah itu pendidikan. Jadi itu pertama nang paling berpengaruh benar tuh. Nang paling berpengaruh benar pendidikan dalam rumah. Kama qala alaihi salatu wassalam, takhayyaru linutafikum al-akfa'a. Takhayyaru, pilihlah oleh kalian, linutafikum, bagi nutfah kalian, al-akfa'a, yang sekupu, yang sebanding, yang sepadan. Yang sepadan. Kalau penuntut ilmu, yang sepadannya penuntut ilmu juga, bagusnya itu. Santri, santriwati, yang bagusnya. Jangan santri ya seorang pesantren belaki satpam. Belaki tukang bicara. Ada patut itu kecuali ya. Oh, satpamnya penuntut ilmu.
Tadinya bakas alumni juga tuh karena tawadu kada hendak mahut-mahut jadi tukang bica aja misalnya. Amun kita pesantren bebini orang nang kada sepadan naon kita nang pejabat pejabat bebini bupati misalnya bini kita dilajaknya diremihakannya ditindasnya banyak sudah kasus nih tuh nang tertinggi bini status sosial tuh bini tinggi status sosialnya karena pendidikannya lebih tinggi S1, S2, S3, S-teler, S-campur macam-macam kita ini santri biasa aja. Bini maka sarjana ini macam-macam. Pintarnya. Nang sakupu aja gitu. Dicari kadang alih. Nang sepadan kadang alih mendidik. Ini nang kelas 6 jagaran lulus nih. Bebini nang sepadan ilmu. Jadi bebini kena tulakan kita ke majelis. Nah, jadi seorang nang kulir jadi rajin. Ujar nang sesantren asal demen awak kan lu murutakan. Jarihan ya Allah. Kayaknya aja imbah datang di majlis kena murutakan non. Nyaman itu amun kita kada sepadan lawan kita hendak ke majelis dihalanginya. Mana pian? Hendak ke majelis pungin malam ini majelis malam Kamis malam Minggu. Jangan tulak. Bila tulak, jangan guring di luar malam ini. Bah. Dihalanginya anak mengaji ya Pak. Fa'innal araqa maka bahwasanya arak di sini maksudnya tabiat. Dasasun menyusup. Tabiat itu menyusup. Masuk. Menyusup. Tabiat itu menyusup lawan kita. Nah, mana pergaulan kita yang sering kita bergaul, tabiatnya akan menyusup masuk ke dalam jiwa kita. Kalau ikam bakawan lawan orang yang pandusta, maka tabiat si nang katuju berdusta itu akan menyusup masuk ke kita juga. Tabiat akhlak kelakuan itu menyusup masuk tanpa kita sadari kan ayo orang menyusup ayo. Orang menyusup itu nak ada sadar masuki orang kita. Itu ngaran penyusup, ngarannya penyusup nih tuh. Waktu perang penyusup, oh ya kalau ada sadar. Ikam gak bisa berukuk asal tak kawan orang ahli rukuk tanpa ikam sadari timbul ikam ahli rukuk juga. Asal kada asal kada berukuk ada asal. Tapi karena tak kawan kamu kada sadar kada apabila mulainya timbul artinya seisapan dua isapan mencobai pas timbul sauran nang datuknya pulang asa kada wani keluar kada beizin tak kawan nang wani lalu wani asa kada wani bawa HP tak kawan nang wani lalu wani juga itu masalahnya kawan nih artinya apalagi di rumah tangga wa alaihi aidan wajib atas kuitan ayyusawwiya bahwa meratakan menyamakan bainahum antara mereka fil atiyah pada pemberian. Itu asal kayak itu. Lain sesuai keperluan tuh asal sama dahulu.
Nah kemudian ini si santri lawan nang SD lain. Santri berapa? Segan war kitab, segan ini. Nah itu lain pulang itu. Lain. Punya nang ungkus ulanja sesuai dengan keperluan, kebutuhan. Nah itu nang adil tuh. Sama tuh maksudnya sama itu sama mensesuaikan keperluan. Sama di keperluannya. Oh, nang ading isdi. Keperluannya siapa? Diberi. Nah, nang kakak SMP. Nah, sama akan juga sesuai keperluan. Nah, itu maksudnya. Sama akan sesuai keperluan. Tentu kalau nilainya nyata beda. Boleh, nang SMP lawan nang SD disamakan nilai duitnya. Ada, bukan nilai duitnya nang sama, tapi sesuai sama bintangan mencukupi keperluannya. Tuh. Wala yuqaddima ahadan minhum ala ahadin, bahwa dia tidak mendahulukan seseorang daripada anak ala ahadin atas yang lain, bimujarradi mailit tab'i, semata-mata kecenderungan tabiat, wattiba'i hawa nafsi, dan mengikuti hawa nafsu. Wa ahammu ma yutawajjahu 'alal walid bihaqqi auladih, paling penting sesuatu yang dihadapkan atas kuitan pada hak anak-anaknya, tahsinul adab, membaguskan adab, wa tarbiyati, dan memelihara. Liyaqa'a nusyu'uhum, sakira jatuh perkembangan mereka, ala mahabbatil khair, sakira jatuh pertumbuhan mereka, ala mahabbatil khair, atas cinta kebaikan, wa ma'rifatil haqqi, dan mengenal kebenaran, wa ta'zimi umuriddin, dan mengagungkan perkara agama, wal istihanati, dan menganggap remeh bi umurid dunia, dengan perkara dunia, wa ithari umuril akhirah, dan mengutamakan perkara akhirat. Itu yang penting mendidik anak tuh. Sekira anak tuh lebih mengagungkan perkara agama, menganggap remeh urusan dunia, dan lebih mengutamakan urusan akhirat. Itu tugas kuitan tuh kayak apa? Sekira mengarahkan anaknya kayak itu. Jadi ada orang cara mendidik anak tuh, bilanya betagih nang apakah? Nak, kami anak nenek bah minta ini bah aja. Ujar nang kuitan, artinya mintan Allah nakai, mintan Allah nakai. Jadi itu mendidik anaknya sekira membiasakan anak apapun nang dikehendakinya, nang diminta tuh Allah. Berdoa nang Allah Ta'ala. Nah berdoa si anak berdoa, ya Allah, ulun minta nang ini, minta nang ini. Karena nang kuitan juga nukarakannya anunya nana. Doa ikam kabul nakai. Jadi kan apa nih minta Allah Ta'ala. Jadi biasa kayak itu bagian membagus ya, mendidik anaknya tuh. Jadi mulai halus tuh biasanya kenal dengan Allah, dekat lawan Allah. Kakanakan pulus benar ini tuh. Kalau ditarim Hadramaut tuh membiasakan nang bangun tengah malam tuh. Jadi bila nang tengah malam itu digerak tuh anak-anak tuh dijulungi mainan-mainan. Nah jadinya bermainan tengah malam tuh. Kuitannya beribadat. Jadi mulai lagi halus sudah terbiasa bangun tengah malam. Ada kayak kita nih, padahal anak tuh bangun tengah malam, tapi kuitannya kulir bangun. Lalu asa tersiksa. Anakku juga udah guring malam tadi dia, bangun terus dia, beberapa kali bangun dia. Habis aku juga udah guring malam tadi. Padahal anaknya tuh ngarannya orang suci, nya menggerak kita sekira beribadat. Tapi kita kadang mensyukuri nang itu, kadang merespon. Anak menangis tengah malam, bangun aja bapak sana, bapak jam-jam mata, ulahkan susu guring pulang. Anu amun orang-orang ditarim Hadramaut itu malahan
anak tuh dasar dibangunakan orang tah malam anyar keluar mainan-mainan neta. Bila siang simpani orang, tapi bila malam keluarkan orang. Jadi anak tuh si rame bermainan tengah malam seorang beribadat. Jadi mulai lagi halus tuh biasa sudah bangun tengah malam tuh. Faman faradha fi ta'dibi auladi wa husni tarbiyatihim wa zara fi qulubihim mahabbata ad-dunya wa shahawatiha faman faradha maka barang siapa faman farrata barang siapa taksir kurang fi ta'dibi auladi pada mendidik anaknya wa husni tarbiyatihim dan bagus memelihara mereka wa zar'a dan dia menanamkan fi qulubihim dalam hati anak mahabbatad dunya cinta dunia wa syahawatiha dan syahwat dunia. Anak dilajari penyanyi, anak dilajari cinta dunia dikit-dikit karena nukaran ini diiming-imingi harus lawan dunia nya. Diiming-imingi lawan dunia. Wa qillatil mubalati bi umurid din dan sedikit peduli dengan perkara agama. Thumma aquhu ba'da dzalik kemudian durhaka anak-anak akan dia sesudah yang demikian itu. Fala yalumanna illa nafsah maka janganlah dia mencela kecuali dirinya juga. Jangan menyalahkan orang, salahkan seorang juga. Karena mulai lagi halus anak dididik cinta dunia. Wal mufarrithu aula bil khasarati uranang taksir atau kurang pada pendidikan terhadap anak aula bil khasarati lebih utama dengan kerugian itu tadi. Wa aktsarul uquqil fashi fi hadhil azminati kebanyakan durhaka al-fashi yang menyebar fi hadhil azminah pada ini zaman sababuhu bermula sebabnya durhaka itu at-tafritu kurang bima dzakarna pada apa yang kami sebutkan tadi. Kurang dalam mendidik anak untuk cinta akhirat. Kurang dalam mendidik anak untuk lebih cinta kepada Allah. Kama ya'rifu dzalik sebagaimana kenal akan demikian itu man oleh orang ta'ammalahu yang memikirkan akan yang demikian itu wa ahsanan nazara dan membaguskan pandangan fihi pada yang demikian itu. Nang mana masalah di atas tadi. Artinya kedurhakaan di akhir zaman ini kebanyakannya karena banyak salah kuitan juga dalam mendidik anak. Anak tuh lebih dimanjakan untuk dunia. Anak hendak ini tukarakan ada duitnya, anak ini tukarakan ada duitnya. Tapi untuk akhirat kada tegas. Ada di berapa itu. Tapi hendak mendidik anak, sekira anak menuntut ilmu apa? Bahaya aku naik pesantren, tukaran HP, nalarang aku nukaran HP. Ini sudah terbiasanya nih. Matu pulang jadinya karena satu rumah sekolah sebulan 2 bulan. Kuitannya dia bahaya anak ampe di pesantren. Kecuali ben tukaran sepeda motor, tukarakan sepeda motor. Imba sudah hapinya nalarang dapatnya, sepeda motor dapatnya, ampeh wujurnya, dah kena bisa ulah. Perjalanan tarusnya. Ada kau apa-apa lagi kuitannya, pintarinya. Tuh ada di beberapa itu. Harus desa bujur dipintarinya bujur. Kuitannya. Kamu jangan kayak itu, sian kuitan. Dunia itu kan menyarah aja.
Pilih kamu bujur menuntut ilmu menyerah aja dunia tuh kayaknya. Anak sepeda motor kah, anak motor kah, di tangan aja kayaknya. Kita ini kena dapat pulang motor beri orang kena. Ada pulang motor beri orang. Dah aja cakap pesantren di Parlo lawan pesawat beri orang pesawat. Cakap Parlo. Tapi kan di Parlo mandak ngalih di mana? Ngali-ngali. Dan tapi anu kita man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Siapa hendak dunia ilmu dunia. Wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi. Siapa hendak akhirat ilmu juga. Wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Siapa hendak kedua-duanya ilmu juga. Jadi kuncinya ilmu. Dan saya kira hendak sukses saling bersinergi antara guru lawan kuitan tuh harus saling bersinergi. Selama di pesantren guru mendidik anak semampu guru-guru. Nah, ketika di rumah tugas kuitan. Dan jangan sekali-kali kuitan itu menyalahkan guru dalam urusan pendidikan anak. Ada bahar itu Syekh Abdul Qadir Jilani, kuitan membawa anaknya menghadap Syekh Abdul Qadir Jilani. Sewah tuan Syekh, ulun sarakan anak pian ke pian. Ulun sarakan anak ulun wadah pian. Pian didik anak ulun sekira alim gaya pian. Jadi si anak tuh masuk ke pesantren Syekh Abdul Qadir Jilani. Beberapa bulan kemudian datang nang kuitan, melihat nang anak ni kurus karing. Anak ni kurus karing. Nang kuitan ni mai tirat lawan bubuhan guru-guru pesantren. Mun kisah paujan to di bentok bati-bati pale hari to pa 600 sebulan duit makan to. Tapi nang jatah buan ngomong to nang betalam nih teh nang jatah buan kamu 3 himpil kalau betalam to 3 himpil orang B6 itu saya himpil aja orang B6 makan waktunya tuh. Nah, jadi santri lalu tapi di situ ada orang berjual nasinya, anak tambahannya, anak nukar iwak, ada tambahannya. Jadi rata-rata buan santri itu nukar biasa belum. Padahal sudah 600.000 tuh sebulan. Tapi kita nanganan kita, ada boleh nang meniwas nang pesantren, ada boleh menyalahkan, ada itu metode orang sudah ada tuh orang. Nah, apalagi nang arti setiap tahun bila libur panjang itu kan ada daftar ulang biasa. Terus malam tuh lebih 2 juta habis tak. Jadi habis libur panjang enak daftar ulang bayar macam-macam. Ya kita kena aku sebagai kuitan ada boleh aku menyalahkan metode orang. Nah, kita jalani aja, kita taati aja, patuhi aja peraturan itu. Jangan menyewas apa ini kata. Nah, jadi ada nang kuitan nih melihat, wah kurusnya anakku. Lalu masuk menghadap dia. Soalnya tuan syekh ini makan nyaman-nyaman. Kayak nikah patutlah guru nyaman-nyaman, murid maka disakiti, murid maka dilapari, menurut itu. Kau tarik aja anakku, sampai sekolah sini. Jangan ada main anak. Burik. Sekali di jalan, pas
bepandiran masalah agama. Nah anaknya hanya beberapa bulan sekolah menjelaskan ini. Wah, luar biasa anaknya. Luar biasa anaknya. Luar biasa artinya hanya satu masa sekolah. Ilmu agamanya luar biasa teh. Kagum nang kuitan mendengar. Kamu itu nakaikam nakai artinya. Kada jadi Abu Tarik ikam masuk situ aja. Ya, nang anaknya senang aja. Berhasilnya senang sekolah. Lalu akhirnya nang kuitan nih kembali membawa anak tuh ke pesanan Qadir Jilani. Wahai tuan Syekh, artinya ulun kada jadi maampih anak ulun carahan kapian aja pulang. Kada lagi jadi tuan Syekh, kada jadi. Kada lagi diterima. Kenapa? Karena buruknya adab ikam lawan guru-guru anak ikam itu membuat anak ikam tertegah dapat ilmu. Sangat berpengaruh non anak. Mestinya kalau kuitan loh ada beadab lawan guru-guru, apalagi di hati kuitan tuh ada memusuhi lawan guru-guru, itu berpengaruh ke keturunan, berpengaruh. Kan nih kuitan nih maitirat nih kepada si Abdul Qadir Jilani, dampaknya ke anak. Hati. Sudah dipedahi artinya. Kalau kita bakti, kalau kita berkhidmat lawan guru, lawan orang alim, itu berpengaruh ke anak enak. Bila kada kitanya nang alim, anak kita kah, cucu kita ada keturunan kita nang alim. Tapi bila kita nih memusuhi, maitirat lawan orang alim, sampai anak kita walaupun yang menuntut ilmu pada mu'alim. Kisah Abdul Qadir Jilani tadi gara-gara nang kuitan maitirat lawan tuan Syekh, akhirnya nang anak. Hati-hati. Fala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kemudian masalah silaturahim. Hari ini menaikkan kelas di halaman sini aja nah. Kalau tamu di masjid ini kalau tumbur kena. Jadi di halaman itu aja. Nah. Jadi kita tuh tinda biru tuh, tinda hijau tuh nah disusun. Nah, jadi kita urak. Jadi bahasa sairan ka dahulu mahadang buan diwan guru berkumpulan. Jadi hari ini kenaikan kelas, selajur pembagian hadiah bagi nang juara 1, juara 2, juara 3. Yalah. Saya kira semangat juga, bersemangat belajar. Wah, cakakawa nang juara 1 tuh hadiahnya kita biniakan. Senang. An hadiah pulang ya. Jadi sekali lagi aku ingatkan pesantren ini niat membantui ke santri. Jadi masalah SPP yuran itu murni itu dari pesantren membantui sampai kita untuk tahun ini sudah niat kada menaikkan. Sementara pesantren sudah naikkan ya sudah. Sampai ada wali murid yang waktu mendaftar santri baru nih bingung mendengaran 300.000 sebulan makan 3 kali sehari. Apalagi nambah barantang nih guni kamu menang tahu saminggu ini kada boleh lagi 1 juta untuk nukar sayurnya aja. Saminggu nih 1 juta tuh ada mau lagi. Belum beres, belum nang iwak makan siang buah nikam dua aja hampir 1/2 juta sehari. Makan siangnya aja hanya belum makan malam, belum makan siang. Nah,
Jadi yang menon beresnya hampir 2 juta sehari. Kali sebulan 60 juta. Kamu nang turat nang itu tuh. SPP Bonika menunggak. Nunggak. 300.000 orang 130 juta aja. Menunggak kamu lah. Aku pada ini saya kira Bonika tuh mengerti kenapa kadang-kadang guru S1 tuh tegas tuh menagihi ini tuh. Karena nang merasakan ini bukan guru-guru juga. Di mana lagi kita hendak pembangunan pesantren, maka di santriah itu nah pembangunan tuh bawah atas tuh, nang di atas, nang di anu. Cakakawati duit SPP itu untuk menambah gaji guru, cakakawa untuk artinya pembangunan. Tapi sementara nang ini nih, nang ada aja disubsidi tuh loh. Ada ini dibantu tuh. Ini beres ini untungnya baris pitrahan bulan puasa tadi nak orang pitrahan dia aku nah pitrahan tahu lain 2 tonan tahu itu menang kayaknya belum lagi nukar beresnya dengan ini bila kira-kira sebulan ini habis saya tahu beres 2 ton tahu leh. Aku meninggal seperlunya aja orang mau pindah ke rumah gitu. Sagan buah nikam juga. Kasihan guru asad dia lapah. Managihiyakan kasihan. Belapor guru asad dia aku. Tentunya bila hendak merasai ke pesantren lain silahkan aja. Karena aku nih anakku nih yang di pesantren lain. Kenapa ada anak di sini? Saya kira tahu kayak apa itu diurang, kayak apa aturan. Jadi bersyukur. Ya buah nang wali-wali santri baru takajud. Bingung juga kami aja. Kayak apa aja. Belum lagi beli santri baru tuh matis bertambah terus subsidi itu cuma membantu tuh majelis tuh Pak nanti aku nih ngalih benar memerayakan majelis tuh karena disitulah banyak kita tuh terbantui untuk pengembangan pesantren. Aku ada minta bantu ada nikam, cuma aku mengingatkan kewajiban nikam juga. Sebagaimana pengurus pesantren menunaikan kewajiban aja di sini. Buah nikam diberi makani, di sini buah nikam dilajari, di sini buah nikam dididik untuk sembahyang berjamaah, untuk berwiritan, maka dididik, maka dilajari, maka diberi makani pulang. Bila garing diobati, ya Allah ada obatnya. Bila kada tanda sobat pesantren, bawa ke puskesmas. Kada tanda sobat pesantren bawa ke rumah sakit. Ada tadi rumah sakit, kuburakan lagi. Jadi kada minta, aku ada minta bantuan menikah, ada minta sumbangan menikah kata, memang kewajiban itu. Kalau guru sudah melaksanakan tugas hak kewajiban guru kepada santri-santri, nah santri mestinya harus menunaikan hak yang memang hak artinya. Tugas ini sebagai santri kepada guru, kepada pesantren. Ini perlombaan kamar, ya Allah.
Enak berangainya dipikir hadiahnya piala kah? Atau mie kasih bungkus orang. Tapi bagus piala sekolah zaman ada kenangan-kenangannya leh. Jangan balik ke kamar sebelum sembahyang duha dulu lah.